The sun forbear to shine, but God who called me here below will be forever mine, will be forever mine. You are forever mine. Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. ʻOia mau te mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na faʻahou ā tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa ia i teie poʻipoʻi ʻāpī. Nō reira, mai roto mai tā tātou pū haʻapurororaʻa rauti-faʻahou-hia mai i tō ʻoutou mau tāvini, tā tātou e hinaʻaro nei i te haʻamāuruuru faʻahou ā i tō tātou ʻorometua Steven, tei ʻāmui faʻahou mai ia tātou i teie poʻipoʻi. ʻIa ora na te ʻorometua Steven. E, ʻia ora na. Tae noa atu i tō tātou taeaʻe Fredo, tei ʻāmui atoʻa mai i teie poʻipoʻi. ʻIa ora na te taeaʻe Fredo. E tae noa atu i tō tātou Papi Willie, Papi Willie, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa ia i teie poʻipoʻi. E tae noa atu ia Taufiti, tē hinaʻaro nei mātou, nā roto i tā tātou pū faʻatereraʻa e haʻamāuruuru maitaʻi i te Atua nā mua roa, e haʻamāuruuru atoʻa ia tātou pāʻatoʻa, tei rave i teie taime, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaroʻo mai te tahi mau parau faʻaitoitoraʻa nō tātou, i roto i te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, arataʻihia tō tātou manaʻo i te arataʻiraʻa o te haʻapiʻiraʻa Tāpati, e ʻo tā tātou e hinaʻaro nei i te ani i te Atua, ʻia nehenehe ā ʻoia e hōroʻa mai te mana o te Vārua Maitaʻi, nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, nehenehe ai tātou e māramarama maitaʻi i te parau tā tātou e tuatāpapa mai i teie nei mahana. Nō reira, te vāhi i te reira ʻoutou raʻuʻahia atu i teie parau nā tātou, mau taeaʻe, mau tuahine, terā mai te aroha o tō tātou Atua, e terā atoʻa mai tō mātou tāpaʻo aroha ia tātou pāʻatoʻa i teie poʻipoʻi. Tā tātou nūmera niuniu, 49 45 59 60, e fāriʻihia mai tō ʻoutou mau manaʻo, tā ʻoutou mau uiraʻa i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi. Nō reira, eʻita tātou e haʻamāuruuru, haere tātou i roto i te tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua, e nā mua roa rā tātou haere i roto i teie parau. Nā tō tātou ia Papi Willie e faʻaoti mai tō tātou pure ʻōmuaraʻa. E pure tātou i te Atua. Te Atua tō mātou Metua here i te ao ra, ʻo ʻoe e Iehova. Te Atua mana ʻoe, te Atua i te aroha, te hāmani maitaʻi. Te Atua tei faʻahoʻi faʻahou mai ia mātou i roto i te vāhi mātauhia e mātou i te mau mahana atoʻa. I ʻō nei mātou e vauvau ai te tahi vāhi nō roto mai i tā ʻoe ra parau mau, ʻo tē nehenehe e faʻaitoito e tauturu ia mātou i roto i tō mātou oraraʻa i terā mahana, i muri iho i terā mahana. Nō reira, tāpururu mātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi ʻia pārahi mai i rotopū ia mātou. E ʻia riro ʻo ʻoia, e ʻo ʻoia e tō mātou ʻorometua i teie poʻipoʻi nei. Faʻaʻahu ʻoe ia mātou i te Vārua Maitaʻi, mai te ʻōmuaraʻa e tae noa atu i te faʻaotiraʻa o tā mātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi. I roto i tō ʻoe iʻoa mana e Ietu tō mātou Faʻaora mau. ʻIa ani atu ai mātou ia ʻoe i teie pure, e te māraʻa o tā mātou hara. ʻĀmene. ʻĀmene. Nō reira, terā ia te mau taeaʻe, mau tuahine, te tahi mau faʻahaʻamanaʻoraʻa nō tātou i roto i tā tātou parau i teie nei mahana. E inanahi nei, ʻua hiʻo mai ia tātou i nā ʻīrava e pae mātāmua roa o teie nei pene o tā tātou i parau ra ē, e tāpaʻo tā Ioane i ʻite i roto i te raʻi, e te mea o tāna ʻite, terā ia vahine ʻo tē vehihia te mahana, e te marama i raro aʻe i tāna ʻāvae, e te korona fetiʻa tei niʻa i tāna upoʻo 12. E te ʻīrava 2 tē parau ra ē, ʻua hapū teie vahine, e auē rahi teie tāna e auē nei nō te māuiui fānau, e tē fānau vave mai ra. E te piti o te ʻīrava, te toru o te ʻīrava, tē ʻite ra tātou te piti o te huru, o te huru hōhoʻa, tā te Pīpīria e faʻaʻite ra ia tātou ē, te parau ia o teie teni, te parau ia o teie teni rahi ʻuteʻute, e hitu ʻōmiʻi, 10 hoʻi, terā, e hitu ōna korona i niʻa i tāna ra ʻōmiʻi nōna ra, E tē parau ra te ʻīrava 4 ē, e pāuʻa mai te toru o te tuhaʻa o te mau fetiʻa o te raʻi i te ʻītere o taua teni ra, e tiria mai ra i raro i te fenua nei, e ʻua faʻanahonaho ihora taua teni ra iāna iho i mua i te aro o te vahine i fātata i te fānau ra, ʻia pau te tamaiti iāna i te fānau. Nō reira, ʻua faʻaea tātou i ʻō i roto i teie nau ʻīrava nā tātou inanahi nei, nō te mea, mea rahi te mau manaʻo tā māua Papi Willie i arataʻi mai ia tātou, terā rā faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou e te parau nō te vahine i tā tātou e ʻite ra i roto i te parau tohu, e taipe te reira, faʻahōhoʻahia te reira nā mua roa i te tahi pupu taʻata. Te tahi pupu taʻata, ʻia faʻahoʻi tātou i roto i te mau ʻīrava faʻahororaʻa. E teie vahine i parauhia ra i ʻō nei, faʻahōhoʻahia te parau nō ʻĪteraʻera i terā tau. ʻĪteraʻera i terā tau, e faʻahōhoʻa-atoʻa-hia te parau o te ʻĒtārētia. E ʻia parau-anaʻe-hia te parau o te ʻĒtārētia, terā ia taʻo parau ʻēkālesia, terā ia mau taʻata mai roto mai te pōuri, ʻua ʻumehia mai rātou i roto i te māramarama, ʻo rātou tē fāriʻi i te ora, i te parau mau. E teie vahine e parauhia ra i ʻō nei ra, e teie ia vahine tā tāua i parau ra inanahi nei, Papi Willie, e vahine tiʻamā teie, vahine pōraʻo ʻore teie, tōna auraʻa ʻĒtārētia tē vehihia i te Atua i te mahana. E tē parau ra tātou i te parau o te mahana, e te parau tiʻa ia, te parau tiʻa maitaʻi te reira o tō tātou Fatu Ietu Metia. E teie vahine, ʻua vehihia ʻoia e te Atua i te mahana, i te parau tiʻa a te Atua, e te marama i raro aʻe i tāna ʻāvae. Nehenehe paʻi tātou e faʻahōhoʻa i teie, te vahine e tiʻa nei i teie marama tā tātou e parau ra te ʻāvae, tā ʻoe Papi Willie i faʻahaʻamanaʻo nei ia tātou inanahi ra. ʻIa parau-anaʻe-hia te parau o te ʻāvae, teie vahine ʻo tē tiʻa nei i te ʻāvae, mea rahi tōna faʻahōhoʻaraʻa, e te faʻahōhoʻaraʻa maitaʻi nō tātou i teie poʻipoʻi, ʻoia hoʻi ia, terā ia manaʻo tā Tāvita e faʻahiti i roto i te Taramo 119, ʻīrava 105. E rāmepa tā ʻoe parau i tōʻu nei ʻāvae, e tiʻarama nō tōʻu nei haereʻa. Tōna auraʻa, te ʻĒtārētia ʻua niuhia i niʻa i te parau mau, ʻua niuhia i niʻa i te parau a te Atua, tā tātou i faʻahiti i teie hepetoma maʻiri aʻe nei, ʻo nā ʻite e piti, ʻoia hoʻi te Faufaʻa Tahito e te Faufaʻa ʻĀpī, e niuhia tātou i roto i teie parau mau, i terā ia marama e vai ra i niʻa i raro aʻe i tōna ʻāvae, tē tiʻa ra teie vahine, e ʻua vehihia ʻoia i te parau tiʻa o te Metia. E ʻua haere mai tātou i raro, Papi Willie, ʻīrava 2, teie vahine ʻua hapū, e tē tō, e tē nā faʻaea parau, tē faʻaineine ra ʻōna ʻia tō mai te tahi ʻaiū. E muri mai i te reira, ʻua parau mai tāua te parau nō teie nei teni. E te vāhi peʻapeʻa, i roto i te ʻīrava 4, tē tīaʻi ra teie teni i teie taime ʻa fānau mai ai teie vahine, nō te hāmani-ʻino-raʻa ia i teie tama. E ia, tā tāua i paraparau ra inanahi nei, ʻia au te mau faʻahōhoʻaraʻa o te faʻahororaʻa o te mau ʻīrava, i parau paʻi ia tāua i roto i te taime ʻa fānauhia mai e tō tātou Fatu Ietu Metia, i roto i te Mataio i te pene 2, ʻīrava 13, te parau ia nō Herota. Tō Herota ʻiteraʻa, ʻia au te mau faʻaʻiteraʻa a te mau mātau, ʻua ʻite na rātou i terā fetiʻa poʻipoʻi, e terā ia tā rātou e haere e tāhopu, e aha tā Herota i ʻōpua, te tonoraʻa i te mau faʻehau, nō te taparahi poheraʻa ia te mau tamariʻi o tē fānau ʻāpīhia, e ʻaita rā te Atua i vaiiho i te ʻenemi ʻia faʻatupu i tōna hinaʻaro, ʻia manuia i roto i tāna ʻōpuaraʻa, ʻua faʻahei taʻoto ihora ia Iotefa, e ʻua parau atu ra te merahi, ʻa rave i tā ʻoe vahine, ʻa rave i te ʻaiū, ʻa mauʻe ʻē atu, e ʻaita anaʻe e fifi tei tupu mai i muri. Te hōhoʻa mātāmua ia terā o tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, e te piti o te hōhoʻa tā te Pīpīria e faʻaau ra ia tātou ē, ʻoia hoʻi ʻia taiʻo tātou i roto i te Ioane i te pene 18, ʻīrava 31, e te parau ia teie nō Pirato. Parau mau, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻua ʻāfaʻihia atu Ietu i mua ia Pirato, ʻia nehenehe tō ʻoe faʻautuʻaraʻa ʻia topa mai i niʻa iho ia Ietu. Teie nei, hoʻi mai tātou i roto i te ʻīrava 5, e i reira tātou e tāmau ai i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i te poʻipoʻi. Nō reira, eʻita tātou e haʻamaoro, nō te mea, mea rahi te mau parau tā tātou e au ʻia tuatāpapa. Tē nā ʻō ra i roto i te ʻApotarupo i te pene 12, ʻīrava 5. ʻUa fānau mai ra tāna e tamaroa ʻo tē riro iāna i te tāvana i te mau fenua atoʻa mai te tepeta ʻāuri ra, e haruhia mai tāna tamaiti e hōpoihia i niʻa i te Atua ra i tōna ra terono. Reva atu ra taua vahine ra i te mētēpara i te vāhi i haʻapaʻohia i te Atua nōna ra, ʻia utuutuhia ʻoia i reira, e ʻia 1260 i te mahana. Nō reira, te ʻorometua Steven, faʻaea tātou i ʻō nei, tāmata paʻi tātou i te tātara i te auraʻa mau o teie nei ʻīrava e piti o tā tātou i taiʻo iho nei. Te ʻorometua Steven, ʻia ora na. ʻIa ora na. ʻOia, i hiʻo anaʻe mai tātou i terā mau teie nei mau ʻīrava, mea rahi te ʻāʻamu e vai ra i muri, ā. Parau anaʻe tātou i ʻāʻamu, ʻāʻamu paʻi nō te taime paʻi ʻa faʻanahohia ai tō Ietu haereraʻa mai i te fenua nei. E tē ʻite ra tātou ē, e ʻere te mea ʻōhie, te parau nō tō Ietu fānauraʻahia mai i te fenua nei. Ā, mai terā tā ʻorometua i faʻaʻite mai ra ia tātou. Parau mau roa te reira. E ʻite mai tātou ē, ʻaita hoʻi te ʻenemi e māuruuru, nō te mea i roto i te faʻanahoraʻa a te ʻenemi, maori rā ʻo Tātane iho, ʻo tei faʻahoʻohoʻohia paʻi i teie nei teni, tā tātou i faʻaʻite iho nei. E ʻua hinaʻaro ʻōna e haru te faʻatereraʻa, e nāna paʻi e faʻanaho. E faʻatere paʻi i te hau o te Atua. ʻUa ʻite rā tātou, ʻua faʻatiʻatiʻa mai te Pīpīria, ʻeita e nehenehe e tupu mai te reira, nō te mea ʻo te Atua, te Atua mana hope, ā. E ʻite mai tātou, nā roto mai i teie nei vahine ʻo tei hapū, ʻo tei tō, e mai roto mai iāna, e fānauhia mai ia teie nei tama, ʻoia teie nei Faʻaora. E parau mau roa, te taime paʻi ia Ietu i ʻōpuahia ai e fānau mai e Maria, ʻua faʻanaho atoʻa mai te mea ʻo Herota, teie nei paʻi faʻatere hau Roma, i te mau faʻanahoraʻa atoʻa, ʻia haʻamauhia te mau tamariʻi fānau ʻāpī, haere roa i te 2 matahiti haere mai i raro. 2 matahiti te ʻōtiʻa terā, haere mai i muri, haere mai paʻi i raro. Parau tātou i terā hopeʻa mau tamariʻi tamaroa iho ā rā, i roto i terā fāito paʻari, ʻia haʻamau-roa-hia rātou, terā te auraʻa, tei roto atoʻa hoʻi Ietu i terā ʻānaʻiraʻa, mau tamariʻi fānau ʻāpī. Hiʻo roa tātou, nā vai terā ʻōpuaraʻa, hiʻo, muri mai terā faʻanahoraʻa, ʻaita tātou e mea ra, teie hoʻi ia teni, ʻo ʻōna hoʻi te muri, te muri teie faʻanahoraʻa, nō te haʻamauraʻa i te parau nō tō Ietu haereraʻa mai, e nāna paʻi e ʻimi i te rāveʻa, nō te poheraʻa mai, nō te faʻaoraraʻa i te mau feiā faʻaroʻo. E auaʻe rā, ʻua ʻite tātou, te manaʻo atoʻa o teie nei mau ʻīrava, ʻite rā tātou, ʻaita atoʻa te Atua, ʻaita te mata o te Atua, nā Heperona, i taʻua ʻore i tāna tamaiti. Auaʻe paʻi, parau paʻi tātou, maoti auaʻe paʻi, te mataara noa ra te Atua, i niʻa iho i te Faʻaora, tāna iho tamaiti, e terā paʻi ʻīrava tā ʻorometua taiʻo mai nei, e ʻite mai tātou, te huriraʻahia mai, ʻua hurihia mai teie nei ʻo Tātane i te fenua nei, e ʻere rā ʻoia anaʻe, faʻakata paʻi e hōʻē tuhaʻa neke toru, ʻua huri taʻere atoʻahia mai nā muri iāna. Parau ia tātou ē, mea huru rahi terā, terā paʻi mau mana, parau tātou ē, mau mana ʻōrurehau paʻi te Atua, rātou pāʻatoʻa ʻo tei hurihia mai i raro, e tei hea atu ra te ʻaroraʻa teie nei, e ʻere faʻahou tei niʻa, tei roto i te raʻi, te ʻaroraʻa, tei hea te tupuraʻa, tei niʻa iho i tō tātou fenua. E ʻo vai tō rōpū, tātou te taʻata tō rōpū, teie nei ʻaroraʻa rahi roa, i roto pū ia Tātane i te tahi pae, teie paʻi teni, faʻaau i teie nei teni ʻuteʻute, e te tahi pae, te Faʻaora ia o teie nei ao, maori rā te Tamaiti a te Atua, Ietu Metia. Nō reira, ʻorometua, hiʻo anaʻe mai tātou, mea faʻahiahia teie parau. E haere anaʻe mai, ʻia haere marū noa mai tātou i roto i te ʻīrava 4, ʻeita hoʻi te mea, te ʻenemi ʻo Tātane e tuʻu atoʻa, hiʻo roa paʻi tātou, tē vai e honohono noa ra, mārō noa ra ʻōna, mā te ʻimiraʻa te mau rāveʻa atoʻa, ʻia pau iāna i teie nei tama. Terā paʻi te manaʻo iti tāʻu e haru ra, i te hopeʻaraʻa ʻīrava 4, ʻo tei fānauhia mai. E ʻua ʻite hoʻi tātou ia te faʻatiʻatiʻaraʻa te Pīpīria, ʻaita, mea rahi te mau, nā hea parau, mau herepata i tuʻuhia mau ia Ietu, mau ʻōpuaraʻa fifi roa, nō te aha, nō te haʻamauraʻa e nō te haʻapoheraʻa i te Metia, ʻorometua. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Steven. Teie nei, tē hoʻi mai ra tātou i te ʻīrava 5, ʻua fānau mai ra tāna tamaroa, e riro iāna te tāvana i te mau fenua atoʻa mai te tepeta ʻauri. Teie tamaiti e fānauhia mai i teie nei vahine ʻo tei vehihia i te mahana, ʻo tei tiʻa ra i niʻa iho i te ʻāvaʻe, ʻo te ʻĒtārētia, e fānau mai ʻōna i te tahi tamaroa. I te parau ra tātou, e faʻahoro ra tātou i te manaʻo ē, teie tamaiti ʻo tei parauhia ra, ʻo Ietu Metia, nō te mea, ʻoia te tāvana i te mau fenua atoʻa mai te tepeta ʻauri. ʻIa parau-anaʻe-hia te parau nō te tepeta ʻauri, e te faʻahōhoʻaraʻa o te parau nō te tepeta, e mana faʻatere terā, e mana, nā hea parau, e mana teie ʻo te mana rahi teie ʻo tei faʻatere i niʻa iho i te tahi pātireia. E te parau ra tātou i roto i te mau haʻapiʻiraʻa e maʻiri aʻe nei, teie paʻi ʻiteraʻa o Ioane i te vāhi moʻa roa o te tene, tē ʻite ra ʻōna i teie taʻata ʻo tei tiʻa mai i muri i teie terōno, e ʻoia te faʻatere o teie nei ao, teie ia tamaiti, tā tātou parau ra ʻo Ietu, tā ʻoe Papi Willie i faʻahaʻamanaʻo na ia tātou i roto i te Mataio te pene 1 ʻīrava 22, ʻo Ietu tōna iʻoa nāna e faʻaʻore i tā tātou hara, e i haere anaʻe mai tātou i muri, te parau ra ʻo Emanuera atoʻa tōna iʻoa, te auraʻa te Atua i roto pū i te taʻata nei. E ʻia haere mai tātou i muri, tē nā ʻō ra paʻi ē, e haruhia mai tāna tamaiti, e hōpoihia i niʻa i te Atua ra i tāna ra terōno. Nō reira, e ʻite ra ia tātou ē, ʻīrava 5, ʻo vai teie parau e parauhia ra i ʻō nei, ʻo Ietu Metia. Te taeaʻe Fredo, hinaʻaro vau haere mai tātou i te ʻīrava 6. Tātara tātou i te reira manaʻo, nō te mea hoʻi, mea faufaʻa roa nō tātou ʻia māramarama, nō te mea ʻua tīaʻi teie ʻenemi, nō te ʻimiraʻa i te mau rāveʻa e haʻapohe teie tama. I roto i te ʻīrava 6, reva atu ra taua vahine ra i te mētēpara i te vāhi i haʻapaʻohia e te Atua nōna i te utuutu hoʻi ʻoia i reira, e 1260 i te mahana. Teie nei te taeaʻe Fredo, e aha paʻi te tahi tātararaʻa i roto i teie ʻīrava o tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, mea faufaʻa nō tātou, te taeaʻe Fredo? ʻOia. Māuruuru ʻorometua nō niʻa i te uiraʻa, ʻia ora na paʻi tātou i te poʻipoʻi. Parau mau i roto i teie ʻīrava 5, haʻamanaʻoraʻa ia tātou i roto hoʻi i te ʻīrava 5. E tē parau ra paʻi ē te hōʻē tama ʻo tē fānau mai mai roto i teie vahine. E ʻeiaha atoʻa ra e hapehia ia tātou, tātou hoʻi te mau taʻata e faʻaroʻo mai ra. ʻO te mea ʻua parauhia na e te vahine ʻo te ʻĒtārētia ia. ʻO te mea i teie mahana, e tē vai ra terā mau haʻapiʻiraʻa, te vahine, ʻo tē parau atoʻahia ra ʻo Maria. Teie rā, i roto paʻi i teie parau nō tātou, tē nā ʻō ra paʻi ē, e tepeta tei hōroʻahia iāna, nō te parau, nō te faʻatereraʻa i tōna nūnaʻa. Nō te mea, ʻo te reira mana i hōroʻahia ia Ietu, ʻua ʻite ʻo te teni, ʻaita e rāveʻa faʻahou tāna e rave i teie tamaiti. Te ʻōpuaraʻa e haʻapohe, e aha tāna ʻohipa, e aha tā te Atua i rave, nō reira hōpoi mai ʻoia i tāna tamaiti i tōna pae ʻatau. E te mea rā, i ʻoʻohia e te tiaporo nō te mea, ʻua ʻite ʻoia ē taua tepeta ʻauri ra e ʻua hōroʻahia Ietu, e mana rahi tō Ietu i niʻa i tōna nūnaʻa, e tāna ʻohipa, nō reira, te haereraʻa e ʻaro i te mau feiā faʻaroʻo. Te auraʻa, ʻo te mau feiā o terā ʻĪteraʻera, pae ʻau vārua, e hau atu ā, e te parau hoʻi ra nō te ʻĒtārētia. E tē ʻite ra tātou hoʻi ra, i roto i te ʻīrava 6, e tē parau ra ē noa atu ā paʻi terā ʻōpuaraʻa tā te ʻenemi e faʻatupu i te haʻamouraʻa i te pupu taʻata o te Atua i roto i te hāmani ʻino ra tā tātou i tuatāpapa mai nei. Tauatini matahiti 260 o te roaraʻa paʻi ia, terā hāmani ʻino ra, ʻua ʻōpua atu ra te Atua, e rave i teie parau o teie, te pupu taʻata e hau atu ā te mau taʻata faʻaroʻo, e hōpoi ʻāfaʻi i roto i te tahi o te tuhaʻa o tā tātou e parau ra o te mētēpara. Parauhia te mētēpara, ʻo te hōhoʻa ia o te tahi o te fenua, e fāriʻi mai i teie nūnaʻa faʻaroʻo, ʻo te tiʻaturi i roto i tāna tamaiti. E tē ʻite ra tātou, te faufaʻa rahi te parau o tā tātou e tuatāpapa nei i teie poʻipoʻi, e tē ʻite ra tātou, e nā roto paʻi i terā ʻōpuaraʻa tā te tiaporo, e ʻōpua e haʻamau i te feiā faʻaroʻo tā tātou i ʻite, i roto hoʻi i teie pene, i roto hoʻi i te ʻīrava 17, nō tōna riri, nō te mea ʻaita ʻoia i manuia i roto i te ʻōpuaraʻa e haʻamau i tāna tamaiti hou te parau o terā ʻautarava, e parau nō te faʻaoraraʻa i teie ao, e ʻua ʻōpua ra ʻoia, nō te mea e haʻamau i teie mau taʻata o te tiʻaturi i roto i te ʻīrava 17, tē nā ʻō ra e riri roa aʻera te teni i taua vahine. E tē ʻite ra tātou, ʻo te ʻohipa atoʻa ra tā te Atua, ʻāfaʻi i teie mau taʻata, mai roto atu i teie hāmani ʻino ra, ʻāfaʻi atu i roto i te hōʻē fenua nō te aupururaʻa ia rātou, faʻaitoitoraʻa ia rātou, te parau o te mētēpara o te fenua Marite. Tā tātou i ʻite i roto i te parau tohu. Māuruuru maitaʻi, e tē hoʻi mai ra vau i roto i terā manaʻo tā ʻoe e parau ra, e hoʻi vau i te pae hopeʻa roa o te ʻīrava 6, 1260 i te mahana. Teie taiʻo mahana, e ʻite mai tātou i roto i te parau tohu i tohuhia Taniera, i te matahiti 2300 ruʻi e te ao. I teie matahiti, e riro te tahi ʻāʻamu pūai roa tē ʻitehia i roto i tō tātou ao, i roto i te mau hāmani ʻino ra o te mau Teretitiano i terā tau. E hia matahiti, e hia roaraʻa matahiti tō te mau Teretitiano hāmani ʻino raʻahia, terā ia nūmera tā tātou e parau ra ē, 1260 matahiti. Tōna auraʻa, ʻia parau na e te ʻīrava ē, 1260 matahiti, haʻamata te reira matahiti i te matahiti 538, E hope te reira matahiti, te matahiti 1798. I te taime e haruhia ai e teie pāpā i teie tenerara, Berthier, e hōpoihia atu i roto i te fare tāpeʻaraʻa. E mai tā ʻoe e parau ra, ʻoe te taeaʻe Fredo, reva atu ra taua vahine ra i te mētēpara, tōna auraʻa, ʻaita te Atua i vaiiho i teie ʻĒtārētia ʻia pohe, ʻia topa i roto i terā hāmani ʻino raʻa o te Teretitiano i terā tau, tāʻu i faʻahiti iho nei ia tātou, hōpoi atu ra te Atua i te vahine i roto i te fenua ʻāpī, hōʻē ao ʻāpī. E ʻo vai te reira fenua ʻāpī ʻo tā tātou e parau ra ē, terā ia vāhi ē, mea tiʻamā te parau o te haʻamoriraʻa. E teie fenua e parauhia ra, te fenua Marite ia. Tōna auraʻa, ʻua rave te Atua i tāna ʻĒtārētia, ʻua hōpoi i roto i terā fenua, e i roto i terā fenua Marite, i reira te ʻĒtārētia a te Atua i te maitaʻi roa raʻa mai tae mai ai i teie mahana. Nō reira tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei ē, e parau tohu teie, i tā tātou i taiʻo ra i roto i te ʻīrava 6, nō te mea tē ʻōpua ra te ʻenemi e haʻamau i teie ʻĒtārētia tā te Atua, tā tātou i ʻite ra i teie mahana. Papi Willie. E, ʻoia, ʻaita hoʻi e taʻa ʻē roa atu te manaʻo tā ʻōrua taeaʻe Fredo e faʻahiti ra. E, i roto i te reira parau nō te, i muri aʻe i taua tau, ʻaore rā e nehenehe tātou ʻia parau i roto i taua tau hāmani ʻino raʻa ra, ʻo tei haʻamata mai te matahiti 538 e tae atu i te matahiti 1798. ʻUa haʻamata mai i roto i te ʻĒtārētia nō Taratia. E i roto i te reira manaʻo tē ʻite ra tātou i ʻō nei, e i roto i teie parau nei, ʻua pāruru te Atua i tōna pupu taʻata. E te pupu. Papi Willie, faʻaarahia mai ra tē vai ra teie niuniu tā tātou. Allô, ʻia ora na. Oui, ʻia ora na, ʻia ora na les pasteurs. Voilà, j'aurais une question concernant les 1260 jours, années, hein, prophétiques. J'aimerais savoir sur quelle base de la prophétie vous avez pu placer vos 1260 jours, années. C'est la prophétie de 2300 soirs et matins qui commence justement à 467 jusqu'en 1884. Et justement, les 1260 fait partie de cette prophétie. Voilà, et je voulais savoir sur quoi vous vous êtes basé pour pouvoir placer les 1260 jours, années prophétiques. Pour pouvoir trouver, attends, c'est quoi cette date ? 538 à 1798. Parce que dans la prophétie, il n'annonce pas de telle date à telle date, comme dans Daniel. Hein ? Oui. Comme dans Daniel. Daniel 9, chapitre 9, verset 25, où il dit, depuis le jour où la parole a annoncé que Jérusalem sera rebâtie, jusqu'à loin, là, nous avons des bases pour pouvoir placer des dates. Alors que là, c'est juste la femme est nourrie pendant 1260 jours. Alors, je voudrais savoir sur quelle base vous êtes fondé pour pouvoir placer ces dates-là. Alors, de telle date à telle date, pour trouver 1798. Merci. Merci pour la question. C'est le fait que il faut que tu saches aussi l'histoire de ce monde, hein. Donc, la parole de Dieu va avec l'histoire de ce monde, hein. C'est le fait que la date de 2300 soirs et matins, donc, commence au moment où le décret d'Artaxerxès a été voté pour reconstruire le mur de Jérusalem, hein, qui commence en 457 avant que Jésus naît. Donc voilà, qui commence en 457 et la date de 2300 soirs et matins termine en 1844. 1844. Voilà, c'est le fait entre 457 avant Jésus-Christ et 1844 après Jésus-Christ, mais il y a ces dates qui, entre les deux dates, hein, il y a les 7 semaines, soit dans 62 semaines, 3 ans et demi, ensuite 3 ans et demi quand Étienne a été lapidé, donc c'était en l'an 34, et depuis l'an 34 jusqu'à 1844, ça fait 1810 années. Cela veut dire l'histoire des 1260 est basée entre 457, au moment où le décret d'Artaxerxès de rebâtir le mur de Jérusalem. Donc ça, c'est le commencement des 2300 soirs et matins jusqu'en 1844. 1844. Voilà, ça fait 2300 soirs, soit 2300 jours et nuits, hein. Donc, et ces dates-là font partie de ces deux dates. Oui, mais pasteur, regarde, dans l'Apocalypse, non, dans Daniel, nous avons des bases pour pouvoir poser nos dates. Bien sûr. Mais là, dans l'Apocalypse, nous n'avons pas de base pour pouvoir poser les 1260 jours. Alors, c'est le fait, l'Apocalypse va répéter ce qui a été dit par Daniel. Ce qui a été prophétisé par Daniel, l'Apocalypse, justement, va justement relier cette histoire. Donc, cela veut dire, il y a une connexion entre le livre de Daniel et le livre d'Apocalypse. Bien sûr, oui, je suis tout à fait d'accord. Dans les 1260 jours est mentionné par l'Apocalypse, justement, il réfère ce que Daniel avait dit dans Daniel chapitre 7, versets 8 et 24, concernant la petite corne, voilà, concernant la petite corne, hein. Donc, c'est ça, c'est le fait, il va reprendre ce que Daniel va dire. Donc, il y a une connexion entre ces deux livres. On ne peut pas séparer ces deux livres. Oui, les deux livres, ces deux livres, ce sont les livres prophétiques, hein. Voilà. Oui, oui, tout à fait, je suis tout à fait d'accord. Donc, l'Apocalypse vient soutenir justement ce que Daniel a prophétisé, et l'histoire de ce monde accompagne justement l'histoire par rapport à la parole de Dieu, hein. Voilà. Mais sauf que, moi, par rapport à tout ce que vous dites là, pour les persécutions qui s'est passé dans le monde, hein, durant toutes les années là, derrière nous, ça a tout été révélé dans les sceaux. Oui, oui, c'est ça. Les sceaux, ils ont tout, voilà. C'est ça. Alors, on ne peut pas revenir par rapport aux dates des 1260 jours et années. Parce que ces 1260 jours années, on ne peut pas les appliquer en jours années. C'est 3 ans et demi. Oui, c'est le fait que, ok. Alors, peut-être il faut que tu saches que un an est égal à 360 jours, un ton. Ok ? Oui. Voilà. Et deux tons veut dire 2 ans. Ça fait 720 jours. Et un demi-ton fait 180 jours. Voilà. Donc, un demi-ton, hein, la moitié d'un an, hein, 180 jours. Et quand tu additionnes toutes ces dates, tous ces jours, ça fait 1260 jours. Et un jour, prophétiquement parlant, veut dire une année. Voilà. Ok. C'est ça. Ok. C'est bon ? Ok, pasteur, merci. Ok, allez, bonne journée. Voilà. Haere tātou i mua i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi, nō reira, Papi Willie, tē ʻōmua mai ra ʻoe i te tahi manaʻo, i roto i te parau nō Taniera, ā? E, ʻia haere mai paʻi tātou i roto i terā ʻīrava nō tā ʻoe faʻahiti ra, nā ʻō ra paʻi e reva atu ra taua vahine ra i te mētēpara i te vāhi i haʻapaʻohia e te Atua nōna, ʻia utuutuhia ʻoia i reira, e ʻia hōʻē aʻe tauatini e piti hānere, non, 1260 i te mahana. E aha mau teie parau, teie hoʻi ia tā te taeaʻe Fredo i hōroʻa atu nei te tahi mau haʻapāpūraʻa ia tātou. I muri aʻe i tō Ietu hoʻiraʻa i niʻa i te raʻi, ʻua toe noa mai te ʻĒtārētia i roto i te tahi manaʻonaʻoraʻa, te ʻiteraʻa ē, ʻua haʻamata te tiaporo i te ʻimi i te rāveʻa nō te haʻamou atoʻaraʻa i te ʻĒtārētia a te Atua. I te mea ʻua hoʻi ʻo Ietu i niʻa, ʻaita tōna e tiʻa faʻahou nō te hāmani ʻino raʻa ia Ietu, nō te mea ʻua reva ʻo Ietu i niʻa, e aha ia te ʻohipa i toe mai, ʻua toe mai te ʻĒtārētia, e ʻua onoono te tiaporo ʻia haʻamou atoʻa i te ʻĒtārētia, ʻia au ia i teie manaʻo tā tātou i paraparau iho nei, ʻāruʻa nei, i te parau nō te, terā paʻi parau e reva atu ra taua vahine ra i te mētēpara. Te revaraʻa teie vahine i te mētēpara, e aha te auraʻa i te parau e mētēpara? Te mētēpara, ʻo te tahi o mau tuhaʻa o te ao nei, tā te Atua i faʻataʻa nō taua vahine ra. Tē paraparau ra tātou e rave rahi te mau taʻata nā te fenua Farāni mai, ʻo tei horo i roto i teie ʻape paʻi, nā reira tātou e parau, ʻo tei ʻape i teie hāmani ʻino raʻa e tupu ra i te pae fenua ʻEuropa mā, e ʻua ʻōʻua i niʻa i te tahi pahi nō te fano tiʻa mai i te fenua Marite. E i tō rātou taeraʻa mai i te fenua Marite, i reira, mai te mea ra ē, ʻua fāriʻi te fenua ia rātou i tō rātou pouraʻa i tātahi. Teie nei, e ʻere te fenua Marite anaʻe ʻo tei fāriʻi i te mau taʻata ʻo tei nā te fenua ʻEuropa mai, tē vai atoʻa ra te tahi mau tuhaʻa fenua, te fenua ʻĀfirita nei, te fenua ʻŌteraria nei, mea nā reira, te pupu taʻata o te Atua, te ʻoreraʻa e mōrohi roa, i raro aʻe i te hāmani ʻino raʻa a teie e mana faʻaroʻo nei. Terā paʻi ia te tahi nō teie taime nei. Māuruuru maitaʻi te reira manaʻo ʻōmuaraʻa nō Papi Willie, e tē taʻa ra ia tātou ē, te ʻorometua Steven, teie mea tē parauhia ra, teie ia fenua, e fenua paʻi teie e parauhia, te fenua ʻāpī, ʻo tē fāriʻi mai i teie vahine, e tē parau ra paʻi tā tātou ʻīrava ē, nā te Atua i ʻatuʻatu i teie nei, e parau paʻi tātou i teie vahine, teie ʻĒtārētia, i roto i te taime ʻa haere ai ʻoia i terā fenua ʻāpī, ʻia nehenehe te ʻevaneria ʻia maitaʻi, e ʻua ʻite tātou ē, mea rahi te ʻohipa, e tae mai i teie mahana, ʻua ʻitehia te hoturaʻa o te reira ʻohipa, tei tohuhia e te ʻApotarupo, ʻo tei orahia mai e te ʻĒtārētia, e ʻo tā tātou ia i ʻite ra i teie mahana, te ʻorometua Steven. ʻOia, māuruuru, māuruuru, te māramarama ra te ʻīrava i te faʻahitiraʻa mai ia tātou. E ʻua tuʻuhia teie nei vahine i roto i terā mētēpara, ʻorometua, tā tātou paʻi e faʻahiti nei. E hiʻo maitaʻi ra tātou, ʻaita te Atua e faʻaruʻe i teie nei vahine. ʻAita. ʻAore roa, tē vai noa ra hoʻi te mata o te Atua nō te tīaʻiraʻa iāna, pārururaʻa iāna, i mua te mau ʻimiraʻa atoʻa a te ʻenemi nō te haʻamauraʻa iāna. E, ʻia au paʻi te ʻāʻamu e faʻatiʻatiʻahia ra i roto i te parau tohu, mai te mea ra e vai noa terā paʻi ia hāmani ʻino ra i te ʻĒtārētia, haere roa i niʻa i te faito, nehenehe tātou e parau e haere roa i te hopeʻaraʻa, te 18 o te tenetere, parauhia paʻi 18e siècle, terā paʻi tau paʻi hāmani ʻino ra, période de persécution parauhia. Nā te ʻorometua Winandy teie e faʻatiʻa mai ra ia tātou i roto i teie nei puta tāna i pāpaʻi mai, nō niʻa paʻi teie nei tuhaʻa, nō teie nei vahine ʻo tei ʻāfaʻihia i roto i te mētēpara. Nō te tahi noa taime, e muri mai e haere faʻahou atu i tōna tere. E hiʻo mai tātou, e faʻanahoraʻa hoʻi teie atoʻa nā te Atua, nō te mea, ʻite ra tātou ē, ʻua hinaʻaro hoʻi te Atua ʻia ʻitehia, ʻia ʻitehia te parau nō teie nei vahine, e ʻua ʻite tātou ē teie nei vahine, ʻia ʻitehia te parau o tāna ʻĒtārētia. Terā te auraʻa, ʻia ʻitehia te parau o te ʻevaneria parau mau, nō te aha, nō te faʻaoraraʻa i te taʻata, e ʻeiaha te tiaporo, ʻeiaha te ʻenemi ʻia haere noa aʻe mai e haʻafifi. Terā rā, ʻua ʻite tātou, e ʻaro noa hoʻi te ʻenemi, e haere roa teie nei ʻaroraʻa e tae roa atu i te hopeʻa. Te mea ra tā tātou e nehenehe paʻi e tāpeʻa mai, e manaʻo faʻaitoitoraʻa, mai te mea ra, tē vai noa ra, tē vai noa ra tā te Atua haʻamaitaʻiraʻa, tīaʻiraʻa, i niʻa i teie nei vahine, e auaʻe tē vai ra teie nei vāhi ʻo tē parauhia te mētēpara, te vāhi paʻi e parau tātou ē, tē vai ra paʻi terā ture, parau mau roa, e ture paʻi nō te tiʻamāraʻa faʻaroʻo, liberté religieuse, parau mau roa te reira, tei roto hoʻi te ʻāʻamu o te parau tohu, e mea raʻaraʻa mai te parau nō teie nei tau, e mai te mea ra, e tae nei te hopeʻaraʻa o te 18 nō te tenetere, e mai te mea ra, e mau, e faʻafaʻaea teie nei parau nō te hāmani ʻino ra i teie nei vahine ʻo tei tuʻuhia i roto i te mētēpara, ʻorometua. Māuruuru maitaʻi te ʻorometua Steven, e taʻa ra ia tātou i ʻō nei te taeaʻe Fredo, tō te Atua paʻi ʻatuʻaturaʻa i teie vahine, e tō te Atua poihereraʻa i teie vahine, e ʻua nehenehe paʻi teie mahana, teie e parau paʻi tātou i te ʻĒtārētia ʻua hotu paʻi. ʻUa hotu te ʻĒtārētia, e mea rahi te mau taʻata ʻo tē fāriʻi i teie parau mau i teie mahana, te ʻorometua, te taeaʻe Fredo, te vāhi ʻoaʻoa ia nō tātou, e ʻua tohuhia te reira parau nō tātou i teie poʻipoʻi. ʻOia, parau mau e here rahi tō te Atua i tāna ʻĒtārētia, nō te mea, te ʻĒtārētia ʻua niuhia rātou i niʻa i te Metia. E ʻua pohe ʻo Ietu nō te ʻĒtārētia, ʻo te tumu atoʻa teie ʻōpuaraʻa tā te Atua, nō te mea ʻaita te ʻenemi manuia i niʻa i te tamaiti, tāna mau rāveʻa, e tē ʻōpua nei ʻoia i niʻa i tāna hāmani ʻino raʻa i niʻa i te mau taʻata tiʻaturi i roto i te Metia, e ʻo tā te Atua atoʻa i poihere, nō te mea, mea pāpū mai teie te faʻanahoraʻa a te Atua, nō te mea, e mau taʻata atoʻa teie, e nehenehe parau, ʻua riro roa rātou ei mau tamariʻi atoʻa nā te Atua. ʻAita te Atua e vaiiho tāna mau tamariʻi i roto i terā mau ʻāripuripuraʻa, e te mau ʻohiparaʻa tā te ʻenemi, nō te mea hinaʻaro te Atua ʻia taʻitaʻi-atoʻa-hia, e faʻaʻite-faʻahou-hia teie parau i te mau taʻata, nō te mea, e tē parau ra hoʻi te ʻīrava i roto i te pene 3 o te Ioane, ʻīrava 16, e aroha rahi tō te Atua. E te feiā ra e faʻaroʻo i roto i te Metia, ʻo te feiā atoʻa tā te Atua i pāruru ia rātou i te ʻāfaʻiraʻa iho, nō te faʻaʻite-faʻahou-raʻa i te ʻevaneria, nō te mea, ʻaita te parau nō te hopeʻaraʻa o teie ao e haʻapāpū maitaʻi, e au te ʻevaneria ʻia faʻaʻitehia, nā roto i teie mau pupu taʻata ʻo tā te Atua i pāruru, Nō te faʻaineineraʻa hoʻi ia rātou, nō taua pātireia, nō te mea ʻua manuia te tamaiti mai roto i teie ao, e ʻo te ʻōpuaraʻa atoʻa a te Atua i teie mau taʻata faʻaroʻo, tātou i teie mahana, ʻia nehenehe ʻia tiʻa i roto i te faʻanahoraʻa o te oraraʻa i roto i te pātireia. E mea ʻoaʻoa roa nō tātou i teie ʻohipa tā te Atua i rave, e ʻo te nehenehe atoʻa te reira e haʻaferuri atoʻa ra ia tātou i teie mahana, i roto i terā māʻitiraʻa tā te Atua ia tātou, e teie mau taʻata atoʻa i roto i terā, i roto i te parau, te haʻapiʻiraʻa tāpati, te feiā i faʻaroʻo, e ʻo te mea atoʻa te reira e faʻaitoito faʻahou ra ia tātou, e parau tātou, e haʻamāuruuru tātou i te Atua, nō te mea ʻua pāruru te Atua i teie mau taʻata, teie mau taʻata faʻaroʻo i terā ra tau, ʻo te mea atoʻa tā te Atua e pāruru atoʻa ra ia tātou, nō te mea ʻua pau te ʻenemi. E aha ia e ʻore ai, i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, i te pārururaʻa ia rātou, ʻua ʻite te Atua. ʻAita atoʻa hoʻi e mea, nō te mea e parau mau, e mau tamariʻi teie nā te Atua ʻo tei hōpoihia i ʻō, e ʻimi hoʻi te tiaporo pāʻatoʻa ʻia ʻore hōʻē taʻata ʻia tiʻaturi i roto i te Atua. ʻO te rāveʻa rā tā te Atua i rave, nō te pārururaʻa ia rātou, ʻia faʻahoʻi faʻahou mai e riro rātou, e mea nā hea parau, e mau ʻite nō te Mesia ʻia faʻaʻiteraʻa i te aroha o te Atua. ʻEiaha rā i terā huru tā te ʻenemi e parau ra mea ʻino te Atua. ʻO te ʻōpuaraʻa te reira tā te Atua, nā roto ia rātou, te ʻāfaʻiraʻa i roto i te, ʻia faʻaʻitehia i te huru o te here o te Atua. ʻO tā tātou atoʻa e ʻite ʻāraʻuaʻe, i roto i te parau i hurihia mai ai te reira ʻenemi i teie ao, nō te mea nō te here o te Atua ia tātou. E faʻaitoitoraʻa ia tātou atoʻa i roto i tō tātou oraraʻa, mai te peu ʻua upoʻotiʻa ʻo Ietu, e ʻore rā tātou e upoʻotiʻa, i roto i te mau herepataraʻa, mau mārei tā te ʻenemi e rave, e nō te reira atoʻa, i te manaʻo tāʻu e vaiiho mai nō roto i teie ʻōpuaraʻa tā te Atua. Papi Willie, tē vai ānei rā te tahi manaʻo tō ʻoe i roto i te ʻīrava 6, nā mua tātou haere i mua? ʻOia. I ʻō nei mai tātou i roto i te ʻīrava 13, e ʻua te ʻāruʻe paha tātou e paraparau ai, ʻaore rā e paraparau tātou i teie nei. ʻIa ʻoe i terā uiraʻa tā ʻoe, uira tē vai ra ānei te tahi manaʻo. Pāhono mai, Papi. I roto i te ʻīrava 13, tē nā ʻō ra paʻi, ʻia ʻite aʻera te teni ē ʻua hurihia mai ʻoia i raro i te fenua nei, ʻua tītau atu ra ʻoia i taua vahine i fānau i te tamaiti ra. E puʻe pererau e piti nō te ʻaeto rahi, tei hōroʻahia mai nō taua vahine ra, ʻia maʻue ʻoia i te mētēpara. ʻIa ia te auraʻa. I roto i te paraparau ra tātou i te parau nō te hāmani-ʻino-raʻa o tei tupu i roto i teie ārea tau, 1260 matahiti i te maoro, e i roto atoʻa i taua tau, ʻua ʻite tātou ē ʻua rahi te hāmani-ʻino-raʻa o tei ravehia e te faʻaroʻo Roma i te pae fenua ʻEuropa mā. E ʻaita atu e rāveʻa tō te mau tamariʻi a te Atua i haere faʻaea faʻahou i te pae fenua ʻEuropa mā, ʻoia hoʻi Farāni ānei, e au ʻia faʻaruʻe i te reira fenua, nō te haere i te hōʻē fenua taʻa ʻē atu. E i tō rātou haereraʻa i roto i te hōʻē fenua taʻa ʻē atu, e arataʻiraʻa teie tā te Atua e arataʻi nei i tōna pupu taʻata. E ʻo te fenua rahi, ʻo tei tāpaehia mai e taua mau taʻata ra, maoti rā ʻo te fenua Marite. ʻIa haere mai tātou i roto i te ʻīrava 14, nō taua puta ʻApotarupo i te pene 12. Nā ʻō ra, e puʻe pererau e piti nō te hōʻē ʻaeto rahi, tei hōroʻahia mai nō taua vahine ra, ʻia maʻue ʻoia i te mētēpara. E aha ia tōna auraʻa? Noa atu te mau fifi e fifihia ra e taua ʻĒtārētia i taua tau ra, ʻua faʻaruʻe rātou i tō rātou fenua ʻāiʻa, ʻoia hoʻi i te fenua ʻEuropa ānei, nō te haere mai e ʻimi i te ora i te fenua Marite, mā te tāpeʻaraʻa i te parau nā te Atua i roto i tō rātou oraraʻa. Teie nā pererau e piti o te ʻaeto rahi, nā parau ia a te Atua. ʻOia hoʻi te parau nō te Faufaʻa Tahito, e te parau nō te Faufaʻa ʻĀpī. E tē vai atu ra te mau manaʻo, e riro paha ʻāruʻe tātou e paraparau i te reira. ʻAita, mea faʻahiahia roa i te reira manaʻo, nō te mea e pūʻoi hoʻi ʻōna i roto i te ʻīrava 6, e tē hoʻi mai ra vau i roto i terā manaʻo tā ʻoe e parau ra, i te ʻīrava 14, e te parau paʻi nō teie pererau e piti, ʻo tei rave. Teie nei, tē faʻahōhoʻa ra ʻoe i te manaʻo, Papi Willie ʻāruʻe ra, taipe atoʻa te reira o te parau a te Atua, te Faufaʻa Tahito e te Faufaʻa ʻĀpī, e au ra ia tātou ʻia māramarama ai, e taiʻo nei tātou i roto i te Teuteronomi, i te pene 32, mai te ʻīrava 9 e faʻaea atu i te ʻīrava 12, ʻua faʻaauhia te pererau o te ʻaeto, te tīaʻi pāruru a te Atua i niʻa i tōna pupu taʻata. Terā paʻi parau e protection. Pārururaʻa te Atua i niʻa i tōna pupu taʻata. ʻUa ʻite tātou i terā manu ʻaeto, terā te manu pūai roa i roto i te mau manu atoʻa e vai ra i roto i teie nei ao. E tē faʻahōhoʻahia ra te parau, ʻua pāruru te Atua i tōna pupu taʻata. Faʻahōhoʻa ia o teie nei pererau, o teie manu ʻaeto, arataʻihia te Atua i hea, i roto i te mētēpara, tō ʻorometua Steven, i roto i terā fenua ʻāpī, e reira tō te Atua poihereraʻa i teie ʻĒtārētia tāna, tō ʻorometua Steven, mea nehenehe tā tātou parau, i roto i te faʻaauraʻa tā te Atua i tohu na, ʻo tei tupu, e tē ʻite ra tātou i teie mahana, tō ʻorometua Steven. ʻOia, ʻoia. Teie parau nō teie nau pererau toʻopiti, ā? ʻO tei tuʻuhia paʻi i niʻa i teie nei vahine, ʻārere atu ai teie nei vahine i te vāhi mētēpara. E te tahi taime, e riro paha tātou i te mea riʻi, nō te mea, teie atoʻa te tāpaʻo o te fenua Marite, e ʻaeto. ʻAita ānei tātou i ʻite terā paʻi, terā paʻi tāpaʻo, tāpiri nei te manureva o te peretiteni o te fenua Marite. I roto i tō rātou reva atoʻa, te tahi taime, ʻite atoʻa ia, ā? ʻOia, ʻorometua, parau mau roa, teie nei, e manaʻo nō terā, e manaʻo uiui nō paʻi, ā, tei roto ānei atoʻa te fenua Marite i te parau tohu? E ʻua ʻite tātou e tei roto roa atoʻa hoʻi teie nei fenua Marite i te parau tohu, ā? Teie hepetoma i muri mai nei tō tātou tuatāpapa e teie paʻi ia teni nō roto mai te miti, e nō niʻa i te fenua, tō ʻorometua Steven, mea faʻahiahia roa. Mea faʻahiahia roa, nō reira tātou i te arataʻi noa ra hoʻi paʻi te Atua i te ʻāʻamu o tāna ʻĒtārētia, e ʻite mai tātou e tūʻatiʻati mai te mau tāpaʻo, te mau faʻaauraʻa, ʻia atu te mau ʻīrava tā tātou e tuatāpapa mai ra, nō niʻa i te ʻĒtārētia, nō reira mea faʻahiahia, mea faʻahiahia ra, hiʻo nei tātou e te tanoraʻa paʻi te parau tohu i niʻa paʻi te ʻāʻamu, ʻo tei orahia mai e tāna ra ʻĒtārētia haere roa mai i teie nei mahana. Teie nei te taeaʻe Fredo, tē faʻahiti-atoʻa-hia ra te parau nō te pape i roto i tā tātou ʻīrava i taiʻohia mai e Papi Willie, ā, te ʻīrava 13, 14, e te ʻīrava 15, e ʻite tātou i ʻō nei i te parau nō te pape. E aha paʻi te auraʻa o terā parau, terā paʻi parau nā roto i te reo farāni, taiʻo nei tātou fleuve, ā, e aha paʻi te faʻahōhoʻaraʻa o te reira parau, tō ʻorometua, te taeaʻe Fredo? E tē vai ānei rā te tahi tātararaʻa? ʻOia, tē taʻa ra ia tātou ʻia faʻahitihia ana e parau te pape, e parau te reira nō te taʻata, te nūnaʻa. Ā? E tē ʻite ra tātou i roto paʻi i teie manaʻo tā te parau a te Atua e hōroʻa mai ra ia tātou hoʻi i roto i te ʻīrava 13, e te parau ra hoʻi te taiʻoraʻa, i roto i te ʻīrava nā tātou. Ok. ʻĪrava 13 e te parau ra, e ʻite aʻera i te teni, ʻApotarupo, pene 12. ʻĪrava 14. ʻOia, ʻīrava 14. Tē nā ʻō ra, e puʻe pererau e piti, nō te hōʻē ʻaeto rahi, tei hōroʻahia mai nō taua vahine ra i te māʻue ʻoia i te mētēpara i te vāhi i faʻaʻamuhia ai ʻoia. E te faʻahiti ra ʻoia ʻāraʻuaʻe, e te parau nō te pape, ā? E parau nō te pape, e parauhia atoʻa ra te reira e nūnaʻa. E tē ʻite ra tātou i roto paʻi i teie hiʻoraʻa nō tātou i ʻō nei. E i roto hoʻi i te faʻahitiraʻa atoʻa a te perofeta Itaia, te parau atoʻa ra perofeta Itaia tītahi, ʻo te tāpaʻo tōriʻa e parauhia paʻi e terā nā hiʻoraʻa, te parau o te nā pererau, mai tō te ʻaeto. E te parau ra, i roto hoʻi i te faʻahitiraʻa Itaia, mai te huru o tītahi tāpaʻo, e faʻatupuraʻa temeio tā te Atua i rave, nō te faʻaoraraʻa hoʻi ia rātou, i roto i terā hororaʻa rātou e tāpuni, i roto i terā tuhaʻa o te fenua i hau atu ai i roto i te mētēpara. E tē ʻite ra tātou, i teie parau nō tātou, e te faʻahitiraʻa i teie ʻohipa o te tupu ra i roto i te faʻanahoraʻa, tā te parau o te Atua nō te ʻimiraʻa teie ʻenemi, maori rā te teni, e nō te haʻapohe rātou, e ʻua rave mai te Atua i teie mau hiʻoraʻa, e te parau ra ē, mai tā tātou i taiʻo ra e ʻāraʻuaʻe, i roto i te roaraʻa, e 1260 mahana, te roaraʻa paʻi i roto i terā te tau, te faʻatāpuniraʻa a te Atua ia rātou, i roto i te hāmani-ʻino-raʻa. E parau-atoʻa-hia, i roto hoʻi i te pene 11, ʻia hiʻo tātou parau-atoʻa-hia, 42 ʻāvaʻe. ʻIa ʻite tātou, taua parau nei hoʻi, i roto i te parau hōʻē tau, nā tau, e nā tau vaehaʻa, ʻo taua parau noa nei ā, te roaraʻa, te raveraʻa a te Atua i te haʻatāpuniraʻa ia rātou, atuatu ai i roto i te roaraʻa o te reira hāmani-ʻino-raʻa. E tē ʻite ra tātou, te faufaʻa rahi paʻi i te ʻohipa tā te Atua i rave, nō teie nūnaʻa tā te Atua e mau feiā tiʻaturi i te faʻatāpuniraʻa ia rātou. E te faʻahiahia ra nō tātou, nō te mea, E ʻimi iho ā ra, nō te mea tē parau ra hoʻi i roto i te Petero, i hiʻo tātou i roto i te manaʻo Petero hoʻi i roto i te pene 5 ʻīrava 8, tē parau hoʻi ra te reira parau, nō te mea, e ʻimi iho ā ra te tiaporo, nō te mea tāna mau rāveʻa nō te haʻapoheraʻa i te reira mau taʻata. ʻUa parau-atoʻa-hia ra te tiaporo mai te hōʻē riona. E tē ʻite ra tātou, i roto hoʻi i te parau o tā te Petero e parau ra, tē nā ʻō ra e ara, e faʻaitoito. Nō te mea tē haere nei tō ʻoutou ʻenemi, ʻo te mau rāveʻa te reira, ʻo tā te tiaporo e ʻimi ra, nā roto hoʻi i te tahi o te mau taʻata, nō te haʻamauraʻa, tō haʻapoheraʻa i te mau taʻata ʻo tē horo tāpuni i roto i te reira tuhaʻa. E nō te mea ra e faʻanahoraʻa nā te Atua, e tē ʻite ra tātou ē, tei roto i te rima o te Atua, ʻaita rātou i roʻohia i te reira taime hāmani-ʻino-raʻa i te mau ʻohipa hāmani-ʻino-raʻa i tae mai nei rātou. E tē hoʻi mai ra vau i roto i te parau ʻīrava 14, mai tā ʻoe e faʻahiti ra, Papi Willie, tē ʻite ra tātou i te ʻaeto tā te Atua i tono, ʻo tē rave mai i teie vahine, mau ʻē atu ra i roto i te mētēpara, faʻaʻamu ihora ʻoia i teie vahine, hōʻē tau, nā tau e piti, e nā tau vaehaʻa. Tā tātou e parau ra, 1260, ʻua tīaʻi te Atua. Te vāhi peʻapeʻa ra, tō ʻorometua Steven, tō teie paʻi vahine raveraʻahia e te Atua, te ʻīrava 15, teie e ʻōfī, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua haʻapūai atu ra te ʻōfī i te pape nō roto i tāna vaha, mai te vai puʻe ra, nā muri iho i taua vahine ra, ʻia riro ʻoia i taua vai puʻe ra. Teie nei, e aha paʻi te auraʻa o terā parau ē, ʻua haʻapūai atu ra te ʻōfī i teie pape? ʻIa hoʻi tātou i roto i te tātararaʻa e piti manaʻo i ʻō nei i ʻitehia tātou tōna auraʻa, ʻaita atoʻa teie ʻōfī i vaiiho noa i teie vahine i te amoraʻahia e te Atua, te hōpoiraʻahia e te Atua, ʻua ʻimi faʻahou ʻōna i te rāveʻa e haʻamau roa, haʻapūai atu ra i teie pape. E aha te faʻahōhoʻaraʻa, e piti hōhoʻa i roto i teie parau. ʻOia, i te hōhoʻa mātāmua, teie pape i haʻapūaihia e Tātane, e teie ʻōfī, ʻoia hoʻi terā ia mau taʻata hāmani ʻino ra i te mau Teretitiano. E te piti o te auraʻa o te parau teie pape i haʻapūaihia e teie ʻōfī, te mau haʻapiʻiraʻa hape ia. E terā te mau mea tei haʻapūaihia e teie ʻōfī i niʻa iho i teie vahine. Parau ʻāpī rā nō tātou, ʻīrava 16, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua tauturu rā te fenua i taua vahine ra. ʻO vai teie fenua i tauturu i teie vahine, i te ʻĒtārētia? Tā tātou e parau ra ē, ʻo Marite. E tē nā ʻō ra ē, ʻua haʻamāmā aʻera te fenua i tāna, ʻua haʻamāmā ihora te fenua i tāna vaha, e ʻua horomiʻi i taua vai puʻe ra i te teni i haʻapūai i roto i tāna ra vaha. Tōna auraʻa, ʻua fāriʻihia mai ʻo teie vahine i teie fenua Marite tā tātou e parau ra, tā ʻoe ʻorometua Steven e parau ra ē, fenua tiʻamā teie i roto i te fāriʻiraʻa o te mau faʻaroʻo atoʻa. E nā teie vahine, nā teie fenua i fāriʻi i teie vahine, noa atu ʻua peʻe te mau taʻata e hāmani ʻino i teie pupu taʻata o te Atua, e te parau ra ē, te tahi auraʻa atoʻa o teie parau o te pape, te mau haʻapiʻiraʻa hape ia, tei tāmau noa e tae mai i teie mahana. ʻAita rā teie ʻĒtārētia e parau paʻi tātou ē, i étouffé vai ia, i roto i terā mau haʻapiʻiraʻa hape, tē ora noa ra te ʻĒtārētia, nō te aha, mau taeaʻe, mau tuahine, tē vai noa ra te mana o te Atua, ʻua arataʻihia te ʻĒtārētia a te Atua i te Vārua o te Atua, e ʻita e mau te taʻata ʻia tāpeʻa i te ʻĒtārētia parau mau a te Atua. Papi Willie, terā atoʻa ia te tātararaʻa i roto i te manaʻo tā ʻoe i arataʻi mai, Papi Willie. ʻOia. ʻIa haere mai paʻi tātou i roto i te mea, te ʻīrava 16. Nā ʻō ra paʻi ē, ʻua tauturu rā te fenua nei i taua vahine ra, e ʻua haʻamāmā aʻera te fenua i tāna vaha, e ʻua horomiʻi i taua vai puʻe tā te teni i haʻapūai atu nā roto mai i tōna vaha. Mai tā tātou hoʻi e paraparau ra, ʻaita te reira manaʻo e haere ra i rāpae au. E manaʻo te reira tā te Atua e hinaʻaro i te hōroʻa mai, ei rāveʻa ʻia nehenehe tō tātou mau taʻata e faʻaroʻo mai ra ia tātou i teie poʻipoʻi, ʻia ʻite e pauroa te mau parau faʻahōhoʻaraʻa e niuhia iho ā i niʻa i te ʻohipa ʻo tei tupu na. Mai te peu ē, ʻua ʻimi te tiaporo i te mau rāveʻa atoʻa, nō te haʻamou-roa-raʻa, ʻeiaha te parau nō te ʻĒtārētia a te Atua ʻia ʻitea faʻahouhia, nō te mea ʻaita tāna e rāveʻa, e aha ia te ʻohipa tāna e nehenehe e rave i teie taime, teie ia tā tātou e taiʻo nei i roto i te ʻīrava 17. ʻIa taiʻo tātou i roto i te ʻīrava 17, tē nā ʻō ra ē, e riri roa aʻera te teni i taua vahine ra, haere atu ra e tamaʻi atu i te toeʻa o tōna ra huaʻai, ʻo tei haʻapaʻo i te parau a te Atua, e te faʻaʻite maitaʻi i te parau nō Ietu Metia. Terā, ʻo te pae hopeʻaraʻa o tā te tiaporo ʻohipa e rave ra, nō te mea, ʻaita ʻōna i manuia, i te haʻamou-roa-raʻa i te pupu taʻata o te Atua, i roto i te reira tau, e aha atu ʻohipa tāna e rave nei i teie mahana, maoti rā, ʻo te ʻimiraʻa i te rāveʻa, nō te haʻapāpū-roa-raʻa i tōna pūai, i niʻa i te ʻĒtārētia toeʻa. E ʻo tā tātou ia e māuruuru nei te mea, ʻua vai upoʻotiʻa noa ā te ʻĒtārētia a te Atua, e mai te peu ē ʻua upoʻotiʻa te ʻĒtārētia a te Atua, tātou atoʻa ia tō roto i taua ʻĒtārētia. E parau paʻi ia tāua, te Papi Willie, nō te pūʻohuraʻa i te reira manaʻo tā ʻoe, ʻaita te ʻenemi i manuia nā roto ia Herota, haʻamauraʻa i te tamaiti, ʻaita atoʻa te ʻenemi i manuia nā roto i te haʻamauraʻa i te pupu taʻata o te Atua, ʻo tei hōpoihia i te fenua tiʻamā, e aha tā te ʻenemi e rave ra i teie mahana, ʻaroraʻa ia te huaʻai a teie nei vahine, te toeʻa. E te reira te vāhi tā tātou e paraparau ananahi, ʻo vai paʻi terā toeʻa. Teie nei, te ʻorometua Steven, e hoʻi mai tātou i te ʻīrava 7, tāmau tātou i te parau, e ʻite tātou i ʻō nei ē, i ʻō te taime a tupu ai te hara, te hara mātāmua roa i roto i tō tātou ao. E parau paʻi tātou ē, le péché originel, nā ʻō tātou parau, te ʻorometua Steven. Teie nei, e ʻite taiʻo mai tātou i te ʻīrava 7, tē nā ʻō ra ē, e tamaʻi tei niʻa i te raʻi, ʻo Mihaera e tāna ra mau merahi, tamaʻi atu ra i te teni. E ʻua tamaʻi mai ra te teni i tāna ra mau merahi. ʻAore rā i riro te rē ia rātou, e ʻaore roa atu ra ʻo rātou e pārahiraʻa i niʻa i te raʻi. Hurihia atu ra hoʻi te teni rahi i rāpae, ʻo taua ʻōfī tahito ra ia, ʻo tei parauhia ra ʻo te tiaporo, ʻo Tātane hoʻi, ʻo tei haʻavare i tō te ao atoʻa nei. Hurihia ʻoia i rāpae i niʻa iho i te fenua nei, e tāna mau merahi atoʻa, ʻua hurihia ia i rāpae. ʻĪrava 10, e faʻaroʻo atu ra vau i te hōʻē reo rahi i te nāʻōraʻa i te raʻi, i te nāʻōraʻa ē, teie mai nei te ora, e te pūai, e te pātireia o tō tātou Atua, e te māmā, e te mana o tāna ra Metia, ʻua hurihia hoʻi te tiotio i tō tātou mau taeaʻe i raro, ʻo tei tiotio ia rātou i mua i te aro o tō tātou Atua i te ruʻi e te ao. Pohe atu ra rā ʻoia ia rātou i te toto o te ʻĀrenio, e parau tā rātou i faʻaʻite, ʻaore hoʻi rātou i nounou i tō rātou iho ra ora, ʻua faʻaʻoromaʻi rā e tae noa atu i te pohe. I teie nei, ʻa ʻoaʻoa e te mau raʻi ē, e ʻoutou atoʻa ʻo tē pārahi i reira, e ʻati rahi, e ʻati rā, e ʻati rā hoʻi tō te fenua e tō te tai, tei raro atu na hoʻi te tiaporo ia ʻoutou na, e riri rahi hoʻi tōna, nō te mea ʻua ʻite ʻoia e maʻa taime poto tōna e toe nei. Faʻaea tātou i ʻō nei, te ʻorometua Steven, mea nehenehe tā tātou parau, teie ʻaroraʻa o tei tupu i roto i te raʻi, te ʻorometua Steven, e aha te tahi manaʻo? ʻOia. E parau paʻi tātou ē, ʻaita paʻi te ʻaroraʻa e tupu i te fenua nei, tei niʻa roa i te raʻi, terā atoʻa paʻi te ʻohipa maere, mea nehenehe tō tātou e maere i te tahi taime. E hiʻo nei tātou haʻavitiviti noa, e aha paʻi te mau tumu e tupu ai terā ʻaroraʻa, tē faʻatiʻa ra hoʻi te ʻāʻamu ē, tē vai ra paʻi terā paʻi nounou ānei, i roto paʻi i teie nei merahi, merahi haraviti roa hoʻi te ʻōmuaraʻa. ʻUa ʻī te mau ʻōfaʻi maitataʻi i niʻa iāna, ē? ʻIa te faʻahitiraʻa a te Pīpīria. Nō terā paha mea e haere roa hōʻē faito ē, ʻua hinaʻaro roa ʻoia e riro mai te Atua atoʻa ra. ʻIa paʻi tātou, ʻia paʻi tō fifi ra te haʻamataraʻa. Nāna e paʻi e faʻatere paʻi i te hau o te Atua. Te tumu ia o te hōroʻahia ra, i tupu ia paʻi terā tamaʻi rahi ia i niʻa i te raʻi. ʻUa ʻite hoʻi tātou, ʻite hoʻi te Atua nehenehe e ora ʻāmui, e te ʻino i pīhaʻi iho iāna, e hurihia mai nei ia teie nei paʻi ia, teie nei ʻenemi ʻo Tātane iho i te fenua nei. ʻEiaha ʻōna anaʻe, terā paʻi hōʻē tuhaʻa te mau merahi, nā muri atoʻa iāna. Terā te auraʻa, e rave rahi tō mau merahi ʻo tē peʻe atoʻa iāna. Terā paʻi tā tātou e hiʻo atoʻa ra, nā te Atua e hāmani i teie nei mau, parau paʻi tātou, teie nei mau ʻohipa atoʻa. E mea maitaʻi anaʻe tā te Atua i hāmani, e mea rahi te mau uiuiraʻa e uiuihia ra te taʻata i teie nei mahana. Ani paʻi, ʻaita paʻi terā ʻaroraʻa i tupu, mai te peu ʻaita paʻi i ʻino, ʻaita tātou e māuiui i teie mahana. E parau mau roa, nō te mea ʻaita e parau nō te hara. ʻIte atoʻa ia Atamu rāua ʻo Eva e faʻahemahia, terā, mau manaʻo uiui nō terā, nō te mea te uiui rahi nei te taʻata, i niʻa paʻi i teie nei mau ʻīrava nei, mea nāhea paʻi te ʻino te haereraʻa mai, terā rā, e ʻere te mea ʻōhie, e ʻere te mea ʻōhie roa ia pāhono pāpū, tā tātou noa paʻi ia e fāriʻi tā te Pīpīria i haʻapiʻi mai ia tātou. Terā, i roto i teie nei ʻaroraʻa, i rotopū i te Metia e te tiaporo, ʻua ʻite hoʻi tātou, ʻua roaʻa hoʻi ia i te rē i te Metia, e nā roto ia i te tāna e tūtia, i fāriʻi iāna i hōroʻa i tōna ora, nō te feiā, nō te feiā faʻaroʻo, i niʻa iho i, nō te feiā faʻaroʻo, mea feiā hara, tātarahapa, riro mai feiā faʻaroʻo, i niʻa i te tātauro, e fānaʻo ai rātou i te ora. Nō reira, terā paʻi ia tā tātou i ʻite ra paʻi nā roto i te mau faʻatiʻatiʻaraʻa o teie nei mau ʻīrava nei, te vāhi paʻi ia nehenehe e parau ē, mea huru māuiui ia, ā, mea huru peʻapeʻa, ani paʻi ʻōna e tuʻuhia atu i niʻa i te paraneta ē, ʻaita e taʻata. Manaʻo nei, ʻua ʻite tātou i teie mahana e māuiui, ʻite paʻi tātou e haʻapeʻapeʻa tō tātou parau. ʻUa tuʻuhia mai rā i te vāhi, te reira paʻi tātou te taʻata tā te Atua i hāmani. Auē hoʻi tātou ē, tei raro aʻe tātou i tāna mau tāmataraʻa, tei raro aʻe tātou i tāna mau faʻahemaraʻa. Auē rā, mai terā paʻi haʻapaʻo maitaʻi tō te Atua i terā vahine i tō te mētēpara. Te faʻatiʻa ra hoʻi te Pīpīria ē, tē vai noa ra tā te Atua haʻapaʻo maitaʻi pārururaʻa i niʻa iho atoʻa i te feiā faʻaroʻo pāpū i roto iāna. Māuruuru maitaʻi nō tō Tātani, i parau paʻi tātou nō tō teie ʻōfī ʻōrureraʻa i te hau o te Atua i roto i te raʻi toru, ā? Tiʻavaruhia mai nei teie nei ʻōfī i roto i tō tātou ao, tā te ʻīrava e haʻapāpū ra, ʻia taiʻo tātou i roto i te Tenete i te pene 3, mai te ʻīrava 1 i te ʻīrava 6, e ʻite tātou i ʻō nei te parau o teie ʻōfī, tē nā ʻō ra e paʻari rahi tō te ʻōfī, tō te mau manu ʻāvae maha atoʻa o te fenua nei, i tā te Atua ra ʻo Iehova i hāmani, e ʻua nā ʻō mai ra ʻoia i te vahine ē, ʻoia ia, ʻua parau mau ānei te Atua ʻeiaha ʻōrua e ʻamu i te mau mea atoʻa, te mau rāʻau atoʻa o te ao nei, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, tiʻavaruhia mai, e tei roto roa i te ʻō i ʻĒtene, e tē haere ra ʻoia e tāmata i teie nei vahine, te taeaʻe Alfredo, e tē taʻa ra ia tātou ē, nō te mea ʻaita ʻōna i upoʻotiʻa i niʻa, haere mai ʻōna e ʻimi i te rāveʻa e haʻafifi i te faʻanahoraʻa a te Atua. ʻOia, tē taʻa ra ia tātou ē, teie merahi o tei parauhia. Rutifera. Merahi Rutifera, tē ʻite ra tātou i roto i teie ʻohipa, e tē vai nei te ʻenemi iho o te Atua e piʻi iho iāna i niʻa i te raʻi ē, mau mea, merahi teie tā te Atua e hoipoiete, e tē ʻite ra tātou i teie parau nō te mea i roto i te tātararaʻa paraparau i te mau taʻata, e mau ʻohipa te reira e tupu i teie anotau hopeʻa. E mau ʻohipa, ʻua tupu ʻē na teie mau ʻohipa, āfea aʻenei faʻaʻiteraʻa i te parau te huri, te ʻohipa i tupu i niʻa i te raʻi, te tamaʻiraʻa i roto i te merahi rahi a Tāpiriera e tae noa atu i teie merahi ia Rutifera. E tē ʻite ra tātou, e noa atu ā paʻi te reira huriraʻa. ʻOhipa i tupu, ʻua fānaʻo atoʻa ʻoia i te tahi o te mau taime e haere, nō te mea hurihia mai ʻoia i roto i teie ao, ʻua riro ʻoia mai te huru e hui ariʻi atoʻa nō teie ao. Nō te mea i roto i te mau taime paraparauraʻa, i roto i te mau ʻāpoʻoraʻa a te Atua, e tiʻa atu atoʻa ʻoia, nō te mea te haʻapāpūraʻa hoʻi te reira te pāpaʻiraʻa a Iopa, e te parau ra ē, e ʻāmui atoʻa mai ʻo taua merahi nei ʻo Tātani i roto i te mau rururaʻa, te mau tamariʻi a te Atua e vai ra i niʻa i te raʻi, te parau, te mau merahi i roto i tā rātou rururaʻa. E mea ʻite ra tātou, i roto hoʻi i te hōʻē taime, e tē haʻapāpū ra hoʻi Ietu, i roto hoʻi i te Ruta, i roto hoʻi i te pene 10, te ʻīrava 14, tē parau ra Ietu, ʻite ihora vau. Ietu tē faʻaʻite nei, ʻite vau i te huriraʻa mai o Tātani, ʻo te tiaporo mai te raʻi mai. Ā? I roto hoʻi i te ʻīrava 18, e tē ʻite ra tātou, terā huriraʻa, e huriraʻa pāpū maitaʻi, ʻaita faʻahou tōna ʻāvae, e taʻahi faʻahou i roto i te mau rururaʻa a te Atua i niʻa i te raʻi. Nō te mea ʻaita faʻahou i roto i tōna fānaʻo nō te haere i roto, e parahi i roto i terā mau rururaʻa, e terā hoʻi te ʻohipa tāna e faʻatupu, maoti rā, te tīaʻiraʻa i roto i terā parau, nō te hāmani-ʻino-raʻa i te ʻĒtārētia a te Atua o tā tātou i tuatāpapa mai nei. E tē ʻite ra tātou, e te faufaʻa rahi teie parau nō tātou i teie poʻipoʻi. ʻEiaha paʻi e peʻe noa ia tātou i te tahi te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo, nō te mea e peʻe noa rātou i te tahi mau haʻapiʻiraʻa hape, te parau ra ʻoe ʻā rau ē, mau haʻapiʻiraʻa hape a te taʻata. E te ʻohipa, ʻohipa teie o tē tupu ʻē na. ʻEiaha rā i niʻa i teie parau o te hitu o te pū, i reira paʻi e manaʻo ai te taʻata, e tupu te reira ʻohipa i mua nei, ʻaita ʻua tupu ʻē na te reira ʻohipa. E tē faʻaitoito mai ra ia tātou e mea mau teie parau, e tē vai ra hoʻi te tiaporo, e ʻo te ʻohipa atoʻa ra e nanehia nei i roto i te oraraʻa faʻaroʻo, ʻo te tiaporo hoʻi te tumu, ʻo tāna e ʻohipa e rave nei i roto i te oraraʻa teretitiano. Te manaʻo. Tē parau ra ʻoe te ʻorometua Steven ē, tātou paʻi i teie nei ao, tē parau ra hoʻi te ʻīrava, i roto i te ʻīrava 12, te pene 12, tē parau ra paʻi, e ʻoaʻoa, e ʻoaʻoa tō te raʻi, e teie nei, e ʻoaʻoa i te mau raʻi, e ʻoutou atoʻa hoʻi ʻo tē pārahi ra i niʻa i te raʻi. E ʻati rahi rā hoʻi tō te fenua e tō te tai, tei raro atu hoʻi te tiaporo. E aha tā te tiaporo i rave i roto i tō tātou ao, ʻua haere roa e faʻahema i nā taʻata tā te Atua i poiete. E ʻua hema, ʻua topa i roto i terā faʻahemaraʻa, e tē parau ra Pauro i roto i te Roma i te pene 6, ʻīrava 23, te utuʻa o te hara ra, ʻo te pohe. E tē parau ra i roto i te pene 3, Roma terā e parau ra, ʻaore roa e taʻata parau-tiʻa noa aʻe i roto i tō tātou ao, e tē parau ra i te ʻīrava 23, ʻua ʻere pāʻatoʻa tātou i te mau haʻamaitaʻi nō ʻō mai i te Atua ra. E te ʻohipa ïa ʻo tei tupu i roto i te ʻō i ʻEtene, haereraʻa mai teie ʻōfī e faʻahema, ʻua hiʻo, ʻua mana mai te parau o te pohe, riro noa atu ra tātou i teie mahana e mau feiā pohe, inaha hoʻi ē, e mau feiā ora tātou, ʻīhia tātou i te Vārua Maitaʻi, nō te auraro ʻore ra te taʻata i te hinaʻaro o te Atua, ʻua mana te parau o te pohe. Nō reira, e te vāhi faʻahiahia, Papi Willie, hinaʻaro roa e ʻōpani i teie manaʻo, e tātou i teie manaʻo, nō te mea tē hope ra tā tātou faʻanahoraʻa, tē ʻite ra paʻi tātou ē, ʻo Tātani paʻi, ʻo Tātani paʻi. Teie paʻi ʻōfī e parauhia ra. I taiʻo na paʻi tātou i roto i te Iopa i te pene 1, Iopa i te pene 2, tē vai ra paʻi terā mana tō Tātani e ori haere ra nā roto i te mau ao atoʻa. E ʻere ānei, tē ui ra paʻi te Atua ia Tātani ē, mea nāhea mai ra ʻoe? Tē parau ra ʻo Tātani, mea haere noa, mea nā ʻō mai ra ʻoe i te haere fārerei i te mau taeaʻe, fārerei iho nei i tō ʻoe tāvini ia Iopa. E terā, tē vai ra terā mana tō Tātani e haere i roto i te raʻi, hoʻi mai i roto i teie nei ao. Haʻapāpū roa ia tātou i te taime ra pohe ai Ietu i niʻa iho i te tātauro, ʻua oti te parau nō Tātani. ʻAita atu ra ʻo Tātani e nehenehe faʻahou ai e hoʻi i roto i te pātireia, ʻua oti tōna parau, e terā mau merahi ʻo tē peʻe mai nā muri iho ia Tātani, ʻo rātou tē faʻatupu ra i te mau fifi i teie mahana, tā tātou e parau ra i teie mahana, le spiritisme, Pasteur te ʻorometua Steven, tē tupu ra te reira mau mea, uruhia te taʻata, te tēmoni, nō roto mai i terā mau faʻanahoraʻa, tā tātou e ʻite ra i teie mahana, te ʻorometua Papi Willie, nō reira te poheraʻa a Ietu i niʻa iho i te tātauro, ʻua oti tō rātou parau, nō tātou rā, maitaʻi tātou, nō te mea, ʻua hōroʻa mai te Atua i te ora mure ʻore nō tātou, Papi Willie. ʻOia. ʻAroha e mai tātou maʻa te miti i roto i te puta te perofeta Ezekiela i te pene 28. Pene 28. Nā ʻō ra paʻi ʻō nei ē, Ezekiela i te pene 28, tae faʻahou mai ra hoʻi te parau a Iehova iāʻu nei, nā ʻō mai ra, e te tamaiti a te taʻata na, e parau atu ʻoe i te ariʻi o Turia ra. Tē nā ʻō mai ra te Fatu ra ʻo Iehova, nō te mea ʻua hōpoi ʻoe i tō ʻoe ʻāʻau i niʻa roa. E ʻua parau ʻoe ē, e Atua, e Atua vau. Tē pārahi nei au i te pārahiraʻa o te Atua. E tē vai ra atu mau manaʻo i muri mai. Nō te aha paʻi te hōʻē mea ʻo tei hāmanihia e te Atua e parau ai te parau mai teie te huru? E hōhoʻa teie tā te perofeta Ezekiela e hinaʻaro ra i te parau i te ariʻi nō Turia. Te ariʻi nō Turia, faʻaʻaketa atoʻa, ʻaita atoʻa tōna hōʻē taʻa-ʻē-raʻa i roto i te oraraʻa o te tiaporo ra ʻo Tātani. E mai te peu ē, tē paraparau ra tātou i te parau nō te mau faʻanahoraʻa e ravehia nei i roto i te mau faʻaroʻo i teie mahana. Mai te peu ē, e ʻere i te faʻaroʻo nō roto mai i te parau nā te Atua, e faʻaroʻo hape ïa, nō te mea, e piti anaʻe faʻaroʻo, mai te tau mai e tae mai i teie mahana i mua i te aro o te Atua. ʻIa hoʻi roa tātou i roto i te parau nō te poieteraʻa, ʻua hōroʻahia mai te oraraʻa o nā tamariʻi a Atamu, ʻoia hoʻi ʻo vai teie tamaiti mātāmua, ʻo Etau, ʻo Taina, ʻo Taina, e te tamaiti i muri mai a Taina ʻo Apera, nā rāua i rave mai i te parau nō te oraraʻa faʻaroʻo, mai te reira tau e tae roa mai i teie mahana. E ʻere mai teie mahana tā tātou e ʻite nei ē, ʻua tauatini, ʻua tauatini te faʻaroʻo. ʻOia, e ʻohipa te reira nā te taʻata. Mua rā i te mata o te Atua e piti nei, te faʻaroʻo parautiʻa, e te faʻaroʻo parautiʻa ʻore. Tei hea tātou te parahiraʻa i teie mahana, ʻia ʻore tātou ʻia tuatāpapa i te parau nā te Atua, e nehenehe tātou ʻia hemo atu i roto i te parau nō te parautiʻa ʻore. ʻIa tuatāpapa tātou i te parau nā te Atua, e ʻia haʻapaʻo tātou i te hinaʻaro o te Atua, tā te Atua e hōroʻa mai ra ia tātou, e nehenehe tātou e ʻārue i te Atua nō te mea, tē ora ra tātou i roto i te oraraʻa e te Atua atoʻa. ʻOrometua Steven, e aha te tahi manaʻo pūʻohuraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi? E te tahi manaʻo pūʻohu, e nehenehe tātou e parau e mea raʻaraʻa mai te parau tohu o te puta ʻApotarupo, ʻo tē faʻatiʻatiʻa mai ia tātou i te parau nō teie nei vahine. I mua iāna teie nei teni ʻo tē ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa paʻi ia nō te haruraʻa i teie nei tama, e nō te haʻamauraʻa i teie nei tama. Nō reira te Faʻaora ia ʻo Ietu, e hiʻo ra tātou e te tanotanoraʻa paʻi i niʻa i te ʻāʻamu o teie nei ao, te ʻāʻamu paʻi o te fenua nei. E ʻaita e manaʻohia e hiti mai te parau nō Marite i roto. E hitiraʻa mai te parau nō Marite i niʻa paʻi i te parau paʻi i te vāhi terā vahine i haere atu ai nā. Nō terā paʻi ture tiʻamāraʻa faʻaroʻo, teie nei, e hiʻo paʻi, tāparu tātou i te raʻi e ʻia vai maoro terā ture. Nō te mea ia, e hara nei te hōʻē tau, ʻia tae mai te hōʻē mahana e ʻore terā ture tiʻamāraʻa faʻaroʻo. Nā tātou noa paʻi e uiui e aha ia tō muri mai, e? E ʻore paʻi terā loi liberté religieuse, tā te ora, ʻaita e tiʻamāraʻa faʻaroʻo. E aha ia tō muri mai. E riro paʻi ia te hāmani ʻino ra i te hoʻi faʻahou mai. E riro ā, e manaʻo noa paʻi terā. E nō reira tātou e māuruuru ai i te parau a te Atua ʻo tē haere mai nō te tautururaʻa ia tātou, nō te faʻaitoitoraʻa ānei ia tātou atoʻa. E maoti auaʻe, auaʻe teie mau parau, nehenehe tātou e hiʻo paʻi i te hiʻoraʻa. Parau tātou e maitaʻi nō mua nei, mā te ʻore e haʻapae i te parau, e tau haohao o teie haere mai nei. Nō te mea, ʻua pāpaʻihia hoʻi, e ʻere te anotau hopeʻa, ʻo anotau e mea tārava noa te taʻata i roto i te marū, ʻaita, mea rahi te mau faʻahemaraʻa. E i roto i te hōʻē o te mau faʻahemaraʻa rahi roa, nehenehe paha tātou e parau ē tē vai ra paʻi, tē vai ra te fenua Marite. Terā rā, nō ʻō atoʻa hoʻi te pū, tā tātou pū te vairaʻa, nā reira paʻi tātou te parau ā, e te tahi mau faʻaroʻo rahi atoʻa o teie nei ao, tei ʻō atoʻa tō rātou pū, tei te fenua Marite, e terā tāpaʻo ʻaeto, te tahi mau taime tē uiui atoʻa ra te manaʻo e terā tāpaʻo ʻaeto, e tāpaʻo mana pūai terā, e faʻaʻite ra ia tātou ē, tē tano ra hoʻi te parau tohu a Taniera atoʻa, terā paʻi parau ē ʻia tae te anotau hopeʻa, e haere paʻi te ʻite i te rahi. E terā te hōʻē fenua mea ʻimi ʻōna te mau feiā ʻaivānaʻa o te ao nei, nō te haʻatupuraʻa i tāna mau tapihoʻoraʻa. Fenua Marite. E rā nei, nō te mea ʻaita ʻōna hinaʻaro haere numera 2, numera 3, hinaʻaro ʻōna numera 1 noa ʻōna, niʻa noa ʻōna. E ʻua ʻitehia i tōna parau ʻati i te ao nei, e ʻia parau nei te Marite mai terā, mea fifi te pae pātoʻi mai i tōna manaʻo, nō te mea, ʻua ʻitehia tōna parau ē nō te pūai o tāna nuʻu tamaʻi, e pae faufaʻa atoʻa, mea fenua pūai terā, i tano maitaʻi e te parau tohu i te faʻaararaʻa mai tātou ē, ʻia vai ara maitaʻi tātou, i mua i te mau ʻāʻamu, e nō te mau mea o tē tupu mai, mai roto mai i teie nei fenua. Maoti rā, tē vai ra te pupu taʻata o te Atua atoʻa i roto i terā fenua, e? Nā reira tātou i te hiʻo atoʻa, te reira paha tō tātou manaʻo i te mauraʻa, i niʻa paʻi ia i te ʻevaneria a te Atua i roto i terā fenua, terā fenua, mā te ʻore e faʻaʻereraʻa i te tahi noa fenua, nō te mea ʻite tātou te pupu taʻata o teie nei ao, mea o te Atua i roto i teie nei ao, tei te mau fenua atoʻa rātou, tei te mau fenua atoʻa rātou, e ʻo te Atua anaʻe tē ʻite maitaʻi, ʻo vai mā terā mau taʻata. Tā tātou noa paʻi ia, faʻaitoitoraʻa paʻi ia tātou, i te tautoʻoraʻa, i te vai tāmauraʻa, i te ʻatiraʻa iāna, e ʻo tē faʻaʻite mai tātou i teie nei mau parau e faʻahiahia, parau maitaʻi roa, ʻorometua. Māuruuru maitaʻi, te taeaʻe Fredo, te tahi manaʻo pūʻohu. ʻOia, manaʻo pūʻohu, tē ʻite ra tātou paʻi fānaʻo paʻi Ioane i te ʻōramaraʻa paʻi i teie ʻohipa, i roto paʻi i te ʻaroraʻa, i roto i te Atua iho e ʻo Tātani, e tē ʻite ra tātou e te haʻapāpūraʻa, i roto hoʻi i te mau pāpaʻiraʻa, ʻaita e ʻo Tātani i upoʻotiʻa i roto i tāna mau ʻohipa, e tē ʻite ra tātou i roto hoʻi i te ʻīrava 11, e haʻapāpū mai ra mai te peu ē, ʻua e vai ra te parau ē, e upoʻotiʻa ia te Metia i niʻa i teie ʻohipa tā te tiaporo, e te rāveʻa atoʻa ia tātou, e upoʻotiʻa atoʻa ia tātou mai te peu ē, ʻo tātou atoʻa ʻo tē fāriʻi i te parau faʻaoraraʻa nā roto i te toto o te ʻĀrenio, e nehenehe atoʻa ia tātou e upoʻotiʻa. Nō te mea, ʻua pohe ʻo Ietu nō te hara nā tātou, tā tātou hara, e ʻo tātou atoʻa ʻia tiʻa atu atoʻa tātou, tō tātou oraraʻa teretetiano, e feiā tāmāhia, fāriʻiraʻa i te parau te pohe, te toto o Ietu Metia, e rāveʻa atoʻa te reira nō tātou, e upoʻotiʻa atoʻa i roto i terā ʻaroraʻa tā te tiaporo i niʻa ia tātou. ʻIa ʻore anaʻe, e pau tātou, mai te peu ē ʻaita tātou e fāriʻi i te toto o Ietu Metia, te tāmāraʻa i tā tātou hara, e pau ia tātou i roto i te reira ʻaroraʻa tā te tiaporo ia tātou. ʻO te mea atoʻa e upoʻotiʻa ai, ʻo teie parau nō te ʻīrava 17, te haereraʻa o te ʻenemi e tamaʻi nō te mea, e tē vai nei te hōʻē pupu taʻata o te Atua, i roto i te haʻapaʻoraʻa i te ture, e te oraraʻa i roto i te tiʻaturiraʻa i roto ia Ietu Metia ʻo te vāhi, te reira, mea faufaʻa rahi nō tātou atoʻa i teie mahana, i roto i teie parau faʻaʻiteraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi. Papi Willie, te tahi manaʻo. Nō reira, māuruuru maitaʻi nō te mau tuahine tē taʻa ra ia tātou i teie poʻipoʻi, tā tātou parau rahi i teie mahana, tē ʻite ra tātou te tiʻavaruraʻahia mai te ʻōfī, mai niʻa mai te vāhi moʻa roa, e parau paʻi tātou te raʻi toru, te reira te Atua i te pārahiraʻa, nā roto i te ʻōrureraʻa ʻoia i teie faʻanahoraʻa tā te Atua, tiʻavaruhia mai nei i roto i te ʻō i ʻEtene, i roto i te ʻEtene ʻua manuia ʻoia i roto i tāna tāmataraʻa ia Eva, e ʻua topa teie nei ao i roto i te hara, e ʻia taiʻo tātou i roto i te Iopa i te pene 1, Iopa i te pene 2, e ʻite tātou ē tē vai noa ra terā mana tō Tātane e haere, e ori haere nā roto i te mau ao atoʻa, haere roa atu i te pātireia o te Atua, e te parau ʻāpī ʻoaʻoa nō tātou, i roto i te ʻApotarupo i te pene 12, ʻīrava 9, e te ʻīrava 10, e tae atu i te ʻīrava 12, tē parauhia ra te parau nō te rē. Nō te mea hoʻi ʻua pohe tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, mai te reira taime, ʻaita tōna mana faʻahou nō te haereraʻa e hiʻo i te mau vāhi atoʻa tā te Atua i poiete e faʻaherehere nō tātou. E terā ia te parau ʻāpī nō tātou, nō te mau tuahine, e pūʻohuraʻa i tō tātou manaʻo, e tā tātou, tō tātou atoʻa ia pure i teie poʻipoʻi, tē hinaʻaro nei au e taiʻo i te tahi ʻīrava i roto i te Roma i te pene 5, ʻīrava 8, tē faʻaʻite ra ia tātou i te aroha o te Atua, tē nā ʻō ra ē, ʻua faʻarahi ra te Atua i tōna aroha ia tātou nei, i te mea tē vai taʻata hara noa nei ia tātou, i pohe ai te Metia nō tātou nei. E niʻa hoʻi teie ʻīrava, ʻia maitaʻi tātou i roto i te roaraʻa o teie nei mahana, tiʻa e pāruru mai te Atua ia tātou, tiʻahia ananahi e fārerei faʻahou ai tātou, ʻārue haʻamaitaʻi faʻahou ai tātou i tō tātou Atua, pārahi anaʻe, tē fātata ra tō tātou Fatu i te hoʻi mai. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.